Kallis kuulaja, aeg on panna liha likku, hapukurk lauale ja kiluvõileib hambusse, sest käes on Eesti Vabariigi 104. Aastapäev. Number 104. See on armastuse, iseseisuse, vabaduse number ja sensuaalse energiaga, samuti ka vaimuka alatooniga. Vähemalt nii ütlevad meile väga usaldusväärsed allikad otse internetist. Kallid kuulajad, ilusat Vabariigi aastapäeva. Mina olen Matti Sveinman ja see on Sõduri Lähe podcast. Äratus. Ei pisti varu. Okei, vabalt jätka. Ei kuulab siia. Mind kutsuti tagavere tuuleks. Kas teie olete pigem lühikese või pika käepigistuse mees? FBI akadeemiasse õppima mineku. Aga... Kui eelmine aastapäev sai Sõduri Lähe podcastis näha kindral leitnant Heremit ja kuulata, kuidas ta räägib oma lapsepõlvest ja üldse huvitavaid lugusid, siis see aasta oleme jõudnud nii-öelda Eesti kaitse final bossini. Sest et minuga siin stuudios on ühinenud ei keegi muu kui Eesti tuntum Šoti mägiveiste entusiast ja kaitseminister Kalle Laanet. Tervist! Tervist! Ja ma usun, et eelmise aasta podcast Vabariigi aastapäev oli kindlasti huvitavam, sest kindral Heremil oli ju kindlasti huvitavamad lood. No see on juba hea õige jalg, millega alustada ja loodame, et see episood tuleb kui mitte parem, siis täpselt sama hea. Aga teil Facebooki kaane foto on juba 7 aastat olnud teist Šoti mägiveistega. Mis on see kõige tõmbamam faktor? Seal on nagu mitu aspekti. Esiteks on ta suur ja võimas. Tema sarvede vahe on ikkagi tõeliselt vaadatav. Samas on ta sõbralik, kuid nagu mu varalahkunud Iiri sõber on öelnud, loom jääb loomaks, sa pead samas ka olema ettevaatlik. Et kuna tema sarve ulatus, kui ta peaga soovib näiteks mingit lööki teha, on ääretult pikk, siis sa pead olema alati ettevaatlik. Ehk see mingil kujul meenutab meie idanaabrit. Suur, võimas, mingil hetkel rahulik, aga sa pead alati olema valmis selleks, et kui ta otsustab teha teatud tegevuse, et sa oled valmis vastutegevuseks või eemal hüppama. Ja so, et nad meeldivad teile sellepärast, et nad meenutavad idanaabrit. Kindlasti mitte nad ei meenuta idanaabrit, aga kui ma toon mingi võrdluse, paralleelvõrdluse, okay. siis ma saan seda niimoodi võrrelda. Et nagu ma ütlesin, ta meeldib mulle sellepärast, et ta on tõesti suur, samas tema sarved ja sarve laius meenutab mulle mootoratast chopper, mida mulle meeldib kasutada, mis mul on olemas. Nii et seal neid sellised sidemeid on mitmeid, miks mulle nad meeldivad. Ja noh, kõige praktilisem pool on ju see, et nad ei karda külma ega sellist märgav ilma nagu meil tavaliselt on, et nad võivad olla sisuliselt ikkagi aastaringselt väljas. Eeskujuks sõdurile, miks isegi öelda? Just nimelt. Ja söövad kõike, mida antakse. Täpselt samamoodi. Maksakast, et kama palja. Kõik läheb. Ja mõndagi väga rõõmustav. Aga tuleme korraks siia sellesse tuppa, kus me praegu oleme. See on Kaitseministeeriumi pressiruum. Ja kindlasti väga ära tuntav, eriti visuaalselt. Kas see tuba, eeldan, et te käite siin päris tihti, kas ta seostub teil pigem positiivse või negatiivse tundega? Et kui on selline ülesõnnetud ainult lõva ja minna pressituppa midagi rääkima, minna? Mina julgen öelda, et pigem positiivse tundega. Miks? Esiteks on siin väga olulised sümbolid, nagu Eesti Vabariigi lipp. Ja kui ma eksi, on ka mu selja taga Euroopa Liidu ja NATO lippeks. Te ei eksi, absoluutselt. Jah. Ja need värvitoonid, sinine värvitoon, minule väga meeldib.
ma küll ei oskagi täpselt seostada, miks, kas sinisest taevast tulenevalt või, või ta, ta loob sellise erksuse. Ja kui me vaatame seda taustaga, mis meil siin on seda, nagu bänneret, et siis see on ka elesinisel taustal valgete kirjetega, et, et see kõik loob sellise helguse, pidulikkuse ja see on nagu väga selgelt märk sellest, et see on pidulik ruum, ka ja hingeliselt. Jah, ja siis läks teil väga hästi ju, et Eesti lipp selline on nagu ta on. Kas te oleksite midagi teistmoodi teinud, kui te oleks pidanud disainima Eesti lippu? Minule väga meeldib Eesti lipp ja ta ongi selline soliidne. Ja eriti kui sa oled kusagil rahvusvahelisel üritusel ja sul on seal hulk lipp rivis, siis mina julgen küll arvata, et Eesti lipp on üks soliidsemates seal. Seda on väga meeldiv kuulda. Mitte, et mina oleks disaininud Eesti lippu, aga lihtsalt on tore, et meeldib. Absoluutselt ja kõik need värvide tähendused need on hästi olulised. Mm. Aga kui nüüd intervjuudest rääkida, siis kui nüüd juhtuks selline asi, et mina rebiksin selle siit maha ja siis taustal kõik selline sinine voolav visuaal ja siis hakkaksin siit nagu võtma midagi ja ma võtaksin maski peast ära ja tuleks välja, et ma olen hoopiski Andres Kuusk ja see on esimene stuudio, siis kas te rõõmustaks või pigem mitte? Mul on alati ääretult hea meel Andres Kuusega vestelda nii stuudios kui stuudio väliselt, sest tegemist on ikkagi saarlasega. Ja saarlased hoiavad alati kokku nii, et peale selle loomulikult on Andres Kuusk ääretult professionaalne ajakirjanik. Ta oskab küsida väga häid küsimusi ja ütleme niimoodi, eks ta ise teab ka väga häid vastusid. Ja ma lihtsalt, mul jäi silma üks episood esimesest stuudiast, kus selvist novembris, kus te käisite ja siis no käis seal mingi ping-pong 20 minutit ja siis üks, et Andres Kuusk ütles, et no ei punni, mis sa punnid ei saa täna sellelt laanelt, et midagi kätte ja siis teie ütlesite, et proovi edasi. See ja. Ongi see siuke mäng siis, nii-öelda, mis on nagu varem juba mitte kokku lepitud, aga kõik teavad, et see on nagu siuke ping-pong. Ei no eks just selge on see, et ajakirjanik üritab sinult kätte saada midagi sellist, mis ei ole päris tavapärane, mis võiks järgmise päeva lehtedes olla kusagil pealkirjaks. Ja eks siis sinu roll või sinu otsus on see, et kas sa tahad sellega kaasa minna või sa ei taha kaasa minna, et eks see on ju ka väga selgelt, et millise kuvandi sa avalikuses endast lood, et ka eriti veel poliitikuna, kui sa noore poliitikuna alustad, see ju praktiliselt ikkagi algab esimesest päevast, et see, sellise kuvandi loomine, kas sa oled tõsiselt võetav, oled sa naljamees või sa oma seisukohtades ja arvamustes oled vastavalt istekohale on sul ka seisukoht, et siin ongi see valiku küsimus, et millise otsus sa ka enda jaoks teed. See mõningatel inimestel on see kindlasti teadlik otsus ja mõningat lihtsalt kujuneb niimoodi välja. Kas teil oli teadlik otsus? Ma pigem arvan jah, et see oli teadlik, sest et ega ma ei ole oma sisemuses olnud väga ja avalik esine. Ma tundsin ennast, kas või kui ma tuumab politseijuhi ameti võrdluseks ennast piisavalt ebakindlalt, ma õppisin kogu aeg, ma tundsin enne seda, kui ma pidin oma avaliku esinemise tegema, siin mul oli ikkagi 3-4 päeva enne selg märg, et ma pean minema kellegi ette esinema. Ma julgen öelda ka täna, et iga esinemise eel ma ikkagi väga selgelt mõtlen läbi, et millist sõnumit ma tahan anda, et see ei ole päris nii, et ma astun ruumi ja tulistan piltikult öeles puusalt täpselt nii, et mis sülg suhu toob. No seda on väga selles võttes meeldiv kuulda, et ilmselt ka täna on ettevalmistused tehtud. Aga ikka. Täna on siiski, noh, teil on kodus ehk Vabariigi aastapäev, ma ei hakka isegi teesklema, et ma Vabariigi aastapäev seda salvestame. Aga ma tahtsin küsida seda, et milline näeb siis välja kaitseministri või siis ja siis Kalle Laaneti aastapäev? No ma saan võtta me ikkagi Vabariigi aastapäeva tähistamisi väga selgelt oma ameti ülesannetest tulenevalt. Et sisuliselt viimased siis 17 aastat, mis on olnud minul nagu poliitiku elu erinevates rollides, kas siis alustades siseministrist vahepeal siis riigikogu liikmena ja täna siis kaitseministrina, et
poliitiku roll on minu arvates vabariigi aastapäeval olla väljas, tähistada seda oma inimestega koos ja selgitada inimestele, kui oluline ja tähtis tegelikult 24. veebruar on, sest me kipume väga tihti unustama oma igapäeva toimingutes, et meil on väga olulised tähtpäevad, et need ei ole iseenesest, selle nimel on tehtud väga palju pingutusi varasemate põlvkondade poolt ja täpselt samamoodi tänased inimesed, kes kõik teevad selle nimel tööd, et meie Eesti oleks jätkuvalt iseseisev riik ja et meil oleks vaba demokraatlik ühiskond, et see ei ole lihtsalt iseenesest. Ja kui ma lähen nüüd veelgi varasemasse aega, siis politseinikuna loomulikult oli toopäev see, kus tuli avaliku korda kaitsta ja vaadata, et kõik need inimesed, kes on väljas, kes tähistavad seda ülevoolavat heas meeleolus, tunnevad ennast turvaliselt ja et kõik sündmused, mis tollel päeval pidulikult oli ette nähtud, mööduksid ilma igasuguste viperusteta. Aga kui me jõuame kodusesse hetke, siis loomulikult on olnud väikene laualipp meil hommikusöögi laual. Loomulikult, kui on võimalus olnud ka, siis see sama teie alustamisel oleva tekst, et laual on ka väikene kiluleib ja pits peenikest lauaviina, on ka neid kordi olnud. Lauaviina siis lausa brändi või? No, see on jutu märkides lauaviina. Okay. Et nimetame siis valget viina. Reklaamipaast tuleb siia sama. Ja, just. Et väikene pitsikene peenemat poeviina või kasutame seda väljendit siis. Et ka niimoodi on tähistatud. Et ja loomulikult, kui ei ole siis tõesti mingid tööülesanded, siis vabariigi aastapäevale pühendatud paraadi vaatamine ja sellised televiisores sündmustega kaasa elamine. Nii et selline on olnud üldjuhul minu ja mu lähedaste, mu pere vabariigi aastapäeva tähistamine. Ma usun, et suhteliselt selline keskpärane Eesti pere tähistamine. Aga see on ju ka ilus selles suhtes. Ilus niimoodi tähistada. Ma arvan, et see ongi selline, ühtepidi ta peab olema rutiinne pidupäev, samas peab olema seal ka piisavat pidulikust. Et viimastel aegadel, kui veel ära märkida, siis on olnud ka neid hetki, kui on lapselapsed minu juures olnud või meie juures olnud, siis lipu heiskamine on olnud koos lastelastega ja neile selgitamine, mis päevaga tegemist on ja miks me Eesti Vabariigi lipu heiskame. Kui nüüd sellisest lapseeast rääkida, siis te rääkisite sellest ajast, kui te olite politseinik, aga enne seda, kui te üldse läksite politseinikuks, oli nõukogude aeg, eks ole? Just. Kuidas, mina näiteks ei kujuta ette, kuidas siis oli, kas oli üldse võimalik tähistada mingit sellist kuupäeva, kas te üldse teadsite sellest, et see midagi tähendab või kuidas see oli? Jah, eks see oli ju inimeste peades olemas ja seda ka vaikselt mõningates pereringides, ka meie pereringis mõningatele puhkutel toodi esile, aga loomulikult ei tehtud seda suure pidulikkusega lipu heiskamisega, sest paraadi ei olnud meil. Ei olnud paraadi, ei olnud lippe ja ma usun, et sinu põlvkonnal ongi seda ääretult keeruline nagu mõista, et tegelikult mis tolle ajal toimus, et see pole üldsegi ju nii ammu olnud, eks ju, mõned aastakümned tagasi, et ja see ununeb hästi kiirelt. Ja minu arvates sellepärast ongi ääretult oluline, et me neid tähtpäevi, olulise tähtpäevi, riigi olulise tähtpäevi, me tähistaksime ja teavitaksime, et me saame mäletada ja loomulikult ka teatud mõttes mälestada, eks ju, neid inimesi, kes selle nimel tegid tööd, pingutasid, panid oma elu ohtu ja minu jaoks, kui ma olin Riigikogu liige, siis minu jaoks oli ääretult oluline see, et ma 24. veebruaril oleksin kindlasti Kuressaare kesklinnas Vabaduse ausamba juures, et näidata ka eeskuju, et Riigikogu liikmed on oma inimestega koos ja seda tähtpäeva olulisust välja tuua. Paljudel puhkudel meil kipub juhtuma see, et kui on olulised sündmused, siis Riigikogu liige ei kipu sinna minema, mis iganes põhjus oleks ju.
Aga mina arvan küll, et Riigikogu liikme esmane roll on just nimelt eeskuju näitamine. Ja paljud seda loomulikult teevad, aga on ka neid, kes millega pärast ei soovi seda teha. No nagu ikka asjadega, jah. Jah, aga noh, kui sa oled selle 101 inimese hulgas, siis on see minu arvates sinu moraalne kohus. See kõlab loogiliselt, tegelikult. Aga mainisite siis seda presidendi vastuvõttu, mis võibolla mängib siis õhtul 24. Kui te just ise seal ei ole. Mul lihtsalt ongi selline küsimus, et kas te oskate umbes öelda, mitu korda te olete seda pealt vaadanud ja mitu korda te olete seal käinud? Mis see suhe nagu on? Noh, kui ma olen olnud 17 aastat poliitikas, siis üldjuhul ju ka Riigikogu liige saab alati kutse vabariigi presidendi vastuvõtule, kui need on toimunud. Ma julgen arvata, et sellest 17. aastast ma olen enamustel kordadel käinud vabariigi presidendi vastuvõtul, sest ma arvan, et ka see roll osaleda vabariigi presidendi vastuvõtul 24. veebruaril on üks selline moraalne kohustus Riigikogu liikmele või ka valitsuse liikmele. On olnud tõesti üksikud korrad, kus erinevatele põhjustel me ei ole abikaasaga osalenud, aga ma pean seda ka üheks selle ametikohaga kaasnevaks kohustuseks. Okay. Aga kui teil on nii palju kogemust siis selle sündmusega, siis kas on mingi selline asi, mis teil igakord nagu silma jääb ja mis võibolla televaate, et nii kodus ei jõua, lihtsalt mingi selline kaadritagune asi, mis on veider või huvitav selle ürituse koha pealt? Eks iga aastane presidendi vastuvõtt on mingis mõttes erinev. Juba selle programmi poole pealt on üks asi ja teine pool on see, et mis tegelikult selle erisuse tekitab, on see õhkond väljaspool suurt saali. Üks osa on ju see, mis on kaamerate ees suur saal, presidendi kõne ja kõik muu sinna juurde, kuid teise osa moodustab ametliku osa järgne, sellise vähempidulikum osa, tantsud, vestlused, et see on erinevatel aegadel väga erinev. See on seotud kindlasti presidendi isikuga, see on kindlasti seotud selle kohaga, kus seda läbi viiakse ja on kindlasti palju seotud ka sellega, kes osalevad vastuvõtul. Nii et tegelikult need, ütleme niimoodi, kaadri tagune õhkond on alati erinev ja mingil määral inimeste eest peidus. Aga võibolla siis kõige pidulikum osa või üks nendest pidulikust osadest on see, kui kõnnite ja tervitate siis presidenti, kätlemine, ma saan aru. Kas te, no, selge, võibolla ei olnud õige alustus sellel küsimusel, aga ma tahtsin küsida seda, et kas te olete pigem lühikese või pika käepigistuse mees? See sõltub kindlasti sellest, milline isiklik suhe on presidendi või presidendi abikaasaga. Et kui mul on mingi konkreetsem isiklikum suhe presidendiga, siis loomulikult temaga ka paar pikemat lauset ikka vahetad. Aga kui on president kui president, kes on oma ametiülesate täitmisele isiklik suhe puudub, siis kipub see jääma sellise vabariigi aastapäeva soovi raamidesse. Ma vaatsin, et EV98 oli teie käepigistus siis president Ilvesega 9 sekundit. Et statistiliselt on see päris pikk. Küll saate vist hästi läbi siis. Jah, ma julgen arvata, et president Ilvesega oli meie suhe täiesti, ütleme niimoodi, võibolla tavapärasest ameti ülesannetest natukene suurem või rohkemaks. Et jah, võib niimoodi nimetada. Ma nüüd kaevasin, mis päris sügavale sinna presidendi vastuvõttu maailma, aga me võime sealt nüüd ilusesti välja tulla. Ja ma küsiks üks küsimus, et teile meeldib väga ooper, eks ole? Ütleme nii, et ma olen õppinud ooperit armastama. Olgu, selge. Võibolla me kõik, see on see viis, kuidas ooper lõpuks meeldima hakkab, aga
Kui te võrdleks enda elu mingisuguse ooperiga või teosega, siis milline see oleks? Ma ei tahaks, et see oleks Seebi ooper. Ja, no ütleme nii, et... Need saavad palju vaatamisi. Jah, ma arvan, et see elu ei pea sõltuma ja olema orienteeritud sellele, et kui palju keegi vaatab või hindab, vaid mina arvan, et elu kui ooper peaks olema ikkagi see, et millise sõnumi sa edastad, millise jälje sa jätad oma tegevusega ja kas need väärtushinnangud, mida sa hindad ja pead enda ja riigi jaoks oluliseks, kanduvad ka edasi enda järel tulevatele põlvedele ühiskonnas laiemalt. Et see, kui ma nüüd jälle lähen selle ooperi sisse, siis ma mäletan väga selgelt esimesi Saarema ooperi päevi 2000. Aastate alguses. Siis ma, loomulikult mu abikaas oli see, kes mitte selle juurde viis. Mm-hmm. Ja ma, et tundus, et ääretult pikad ja ma salajaga vaatasin kogu kell, et millal ta ükskord lõpeb, et mitte midagi sellest aru ei saa. Ja no, Seebi ooperid oleks palju lühemad, ma lihtsalt ütlen, et 30 minutit episood. Ja. Just, ja oleks juba saaks siljadega ukse kinni panna. Aga mida aeg edasi, seda rohkem hakkasin nendest asjadest aru saama, seda paremini ma mõissin neid ja nii on minu arvates ka kogu eluga, et vastavalt aastatele sa saad ka teatud elukogemuse, mõistad asju tunduvalt teistmoodi ja saad aru elu põhiväärtustest. Mm-hmm. Et kui sul noorelt on palju energiat ja suudad hästi palju rapsida, aga iga aasta edasi sul võib-olla see energia hulk väheneb, aga sul tuleb selle võrra kogemust peale ja sa saad heas mõttes targemaks kogu aeg, et sa ei peagi nii palju rapsima selleks, et teha õiged asju õigel ajal. Jah. No, nii et ma saan aru, et minu intervjueerijal on täna energiat palju, aga teadmist palju, aga kogemusi on kindlasti vähem. Selge. See oli nagu siuke hea kongsuga kompliment. Aga küll mul tuleb ka, ma arvan. Kindlasti tuleb. Ja teile ehk tulebki energiat juurde? Või? No, ma ei saa isegi väga kurta selle üle, et mul seda nagu väga vähe oleks, et kui ma nüüd pöördun lapsepõlve natukene, siis minu lapsepõlve kodu oli sellises kohas nagu Saaremaal nagu Tagavere ja mind kutsuti Tagavere tuuleks. Selles mõttes, et ma ei püsinud paigal, ma olin hästi aktiivne, nii et ehk midagi sellest energiast on ikkagi tänasesse päeva ka jäänud. Ja kui te juba olite politseinik, siis kõik pätid ja kaabakad jooksid, et Tagavere tuul tuleb. Jah, nii on. Tõsi jõtt, jah. Aga Saaremaast rääkides, noh, on muidugi levinud saarlaste ja hiidlaste vaheline selline tõgamine. Mis on, ma tean, et poliitikul on raske vastata sellele küsimusele, aga mis on teie lemmik selline nali saarlaste ja hiidlaste vahel, mis on siis nagu meelde jäänud? Ma tean, et teil kindlasti on mõni. Jah, et see tegelikult on nali, mille on esitanud või rääkinud õigemini hiidlane. Aga me saame seda ka vastupidi kasutada. No, et, kahe otsaga mõõk on jah, see oli. Kahe teraga. Kahe teraga. Et kui Saaremalt hakkab vares lendama Hiiuma poole, siis Hiiuma kohal keerab ta ennast kõhud taeva poole, sest ta isegi ei taha vaadata nendega ja tee naabrite peale. No, aga... Seda saab ka kasutada täpselt vastupidi. Ilusad vabariigast. Ja tõsi, sest et nüüd kui hiidlane selle rääkis, siis on okei seda vastu rääkida. Absoluutselt. Kvaliteetsetel alustel kasutame seda nalja. Ja küll. Aga läheks veidi teie karjääri juurde. Et algas see siis politseinik on oma sõn aru. Ma lugesin ühte sellist intervjuud, kus ta mainisite, et politseinikuks sünnitakse, mitte ei hakata, siis nii-öelda. Mina mäletan seda, et kui mina olin 7-aastane näiteks, siis ma oma isaga, me olime parklas ja mu isa sõitis nende autoga ringi seal ja siis, kui ta minuni jõudis, siis mina nende peatasin ta, küsisin dokumente ja lube ja manitsisin ja tegin trahviga. Kas teil oli ka midagi sellist siis lapsena? Kas ma nüüd mõistan õigesti sinu näite puhul, et sa tahad ka politseinikuks saada? Ei ole tegelikult. Mul läks...
see tuhin läks mööda. Isu ära, jah. See oli nagu sõge laste ja värk. Okei. Noh, kui ma nüüd võtame jälle, jõuame jälle sellise noorusaega tagasi, et kõik need mängud, mida said siis nooruseas mängitud, olid ikkagi kuidagi ikka natukene pätja politseinik ja noh, natukene siis sõjamängudes olid nagu partisan ja see nagu selline tahe aidata inimesi on nagu sellest ajast saadik kuidagi nagu sees olnud. Et noh, see pidi järelikult olema siis ka natukene sünniga tulemaks, tähendab, et neid samu nõrgemaid aidata, neid, kellel on mured, neid aidata, et eks ta sealt natukene on tekinud see soove tahe, see sama mõte, et see inimeses on teatud veregrupp heas mõttes, et milleks ta siis nagu soovib areneda või kelleks õigemine siis ja mida õppida. Et eks see natukene sealt tulnud, et see sama, et seal on teatud sellised aspektid, mis tegelikult on just nimelt ei muutu rutiinseks. Kui me räägime ka politseitööst, kui me räägime näiteks kriminaalpolitseiniku tööst, siis praktiliselt ei ole sul ju seda aega, kus sul üks päev sarnaneb teisega. Sul on kogu aeg mingid uued actionid, sul on mingid uued situatsioonid, mida sa pead lahendama. Ja kui me just täna hommikul rääkisime oma noore nõunikuga, et kuidas siis nägi tööpäev välja 90. keskel näiteks keskriminaalpolitseis, kus sa hommikul kell 8:30-9 jõudsid tööle ja sa ei lõpetanud kordagi tööpäeva enne keskööd. Sul ei olnud sellist asja, tähendab, et sa vaatad kell, et oi-oi, kell on viis ja kuri tegevus. Kell on viis saama, et nüüd me peaksime asjad kokku pakkima ja nüüd me peaksime koju minema. Ja. Et see loomulikult kulutas sind ikkagi ääretult tugevalt, aga sul oli selline motivatsioon ja heas mõttes vurts sees, et sul oli vaja leida järgmised tõendid, informatsioonikilt selleks, et teatud väite saata trellide taha. See kamba vaim, kellega koos me seda kõike tegime, oli niivõrd tugev, et seal ei olnud sellist tavapärast tööaega. Ja kui me sellel ajal käisime külas näiteks oma kolleegitel, kas Soomes või Rootsis, siis me ei suutnud mitte kunagi mõista seda asja, et sul pastakas kukkus käest ära kell 4:30 näiteks. Või reedet oli see, et tööpäev hakkas lõppema kell 3. Meil oli tavapärane see, et reed oli see aeg, kus hakkasid just noh, kasutades tolle ja sargooni asjad valgeks minema. Ehk sul tekkisid nädalase töö käigus need võimalikud kahtlustatavad, kelle kallal sa pidid just lisa tõendeid koguma. Ja see tähendab seda, et sul oli just siis hakkas ka mingil määral see just kõige kiirem ja kõige pikem tööaeg pihta. Täna on, kui me vaatame ka Eesti ühiskonda, siis see täiesti tavapärane, et see töörütm ongi selline, et mis need on, et põlgondade vahelised erinevused, et millistes ajas ja ruumis sa tegelikult töötasid, milliste reeglite järgi ja milline see tööd tahega tolle hetkel oli. Ma ei saa öelda, et täna see töötahe väiksem oleks kindlasti ja on see töötahe täna ka piisavalt kõrge, aga see on täiesti teistmoodi. Kui suur see kaos siis nende 90. alguses oli, kui te alguses, mis te esimene töö üldse oli politseinikana, mis te tegite? Esimene töö oli tänases mõistes konstaabel ja siis põhimõtteliselt enamus oma tööajast oli nüüd kriminaalpolitseis ehk võitluskuritegevusega ja viimane siis 6,5 aastat oli tegelikult reaalne politseitöö juhtimine erinevatel tasanditel. Ja te olite seal keskel 90. alguses, kus nagu sisulised reeglid alles loodi. Ja pidite siis mingil määral nagu ohjas hoidnud seda. Kui me võtame 90. aasta alguse tegelikult, kus ma ka juba töötasin ja siis oli ju see, kus demokraatlik ühiskond hakkas alles kujunema, kus turumajanduslikud suhted hakkasid kujunema, kus vargused, tapmised, röövimised olid absoluutselt igapäevane. Kui me võrdleme kas või ka kuritegude arvu, mis tollel ajahetkel toime pandi, siis oli see kordades suurem kui täna. Nad olid tunduvalt vägivaldsemad,
tänavatel ei juletud väga selgelt käia. Tallinnas oli neid piirkondi ju küll ja küll, kus inimesed pimedas ei julgenud käia. Saaremaal oli selle võrra rahulikum, aga ju eks minu tööspiraal oli ka, käis mitmed pidi. Algas Saaremast, tuli Tallinnasse, läks jälle Saaremaale, siis tuli jälle Tallinnasse, et minul oli selline spiraali mööda käimine. Ja need kõik need vastavalt sellele, kus siis tollel hetkel töö oli, oli ka siis see töökoormus ja töö iseloom ka, eks ju. Tallinnas oli ikka tunduvalt ohtlikum. Nii et Saaremaal oli ainult beebilust. Ütleme nii, et seal oli päris huvitav, kui me jälle jõuame sinna maale tagasi, et esimest korda näiteks oli politseinike punkrite vaheline jalgpall. Ja see oli üks traditsioon, mis tegelikult, ma julgan arvata, et kas isegi kui seal mingi 15 aastat toimus Saaremaal. Iga suvi oli kohalike politseinike ja kohalike punkrite, neid oli ka vandrit, neid oli abiks oma vahel jalgpall. Miks? Selleks, et ka oma vahel sellist sidusust oleks rohkem, et ei oleks nagu mingi vaenlase kuju oma vaheline. Kas te mängisite ka seal? Ja, ikka muidugi, loomulikult. Loomulikult. Panite ära punkaritele või panna? No, see mäng oli ikkagi sõbralik, sama sportlik, see ei olnud ka päris niisama, et algul oli loomulikult ütleme, meeled nagu rohkem sellised ärevad nagu vastase vaatame, aga lõpuks oli see suhteliselt sõbralik, et aga see oli jälle selline sidususe loomine üksteise vahel, sest meil oli võimalik ka läbi selle jalgpalli punkarite mõtte maailma muuta ja näidata, et politseinikud ei ole selleks ellu kutsutud, ei need kiusatavaid, vaid hoopis tükkis selleks, et ühiskonnas oleks laiem turvalisus. Kas selle käigus punkarid suutsid ka teie mõttemaailma natukene muuta või pigem mitte? Kindlasti mingis mõttes ju sai neid tundma õpitud ja sai nagu ka aru, et miks nad mingis rollis on, ehk oma punkari rollis, et nad oma näitavad oma meelsust mingis osas ja alati ei ole see meelsus mitte alb. See punkari roll nagu ühiskonnas, kui juba jõud sinna peale läks, on see, te kannab see mingisugust mitte vilja, nüüd on see oruline, on põhimõtteliselt see, mis ma tahan teada. Ma arvan, et see oli ju täna on ju tegelikult üksikud sellised, keda me saame nimetada punkariteks. No, stiilipunk on võibolla levinumisegi. Seda võib olla, aga tollel ajal oli ikkagi see, et sa väljendasid oma mingit arvamust ühiskonna osas, et või sa tahtsid oma tähelepanu saada, et see oli nagu nende põhiline eesmärk. See on jah, ma tegelikult olen päris üllatunud, see on väga lahe fakt. See, kahju, et see ära lõppes, mis samas võib-olla punkarid ei saanud jalga satsi kokku enam. Eks see iga asi on ju oma ajas ja ühiskond muutub ja selle muutumisega kaasnes uued asjad tulevad peale, vanemad asjad lihtsalt vajuvad unaruse õlma. Et see elas oma aja ära jälle. Ja. Aga ühesõnaga, siis 90. keskel teil avanes selline võimalus, et te sõitsite Ameerikasse FBI akadeemiasse õppima, siis olles esimene eestlane, kes seda tegi. Jah, tõesti. Tollel aja hetkel oli Eesti politsei Interpoli osakonna juht Priit Kelder, kes oli hästi värvikas isik ja kellel oli siis põhimõtteliselt Interpol kui rahvusvaheline organisatsioon oli hästi palju erinevaid rahvusvahelise kontakte. Ja 94. aasta, ma arvan, et see võis olla mingi november või detsember, kui ta tuli ühel hetkel siis minu juurde, et kuule Kalle, et mis sa arvad, et kas sa tahaksid minna Ameerikasse õppima? Mina mõtlesin, et ta teeb naljane. Sest Priit oli igavane naljamise. Ja mina ütlesin, et muidugi, loomulikult, mis see ikkane. Ja noh, võtsingi seda nagu pool naljaga. Ja siis läks nagu paar kuud mööda ja siis tuli Marek Eldere minu juurde, et kuule, et näed, ankeet on siin, ole hea, täida see ankeet ära, et saadame minu mälu järgi, see oli Saksamaal oli siis, või Ungaris, oli siis FBI office Euroopas, et seal vaadatakse üle, et kas sa sobid. Siis läks juba asi tõsiseks. Loomulikult ma täitsin ankeedi ära ja ka siis oli minu arvamus, et noh, et tega ju see ei pea ju realiseeruma. Kuid
läks mingi kuu poolteist mööda, siis selgus, et ma pean vestlusele minema. Inglise keeles loomulikult. Täna... Oskasite? No, ütleme niimoodi, et see ikka oli ikkagi väga krobeline. Aga noh, ma sain ikkagi aru ja midagi ma puterdasin ka. Nagu see Crazy Radio sketch, see, kus nad no, see äri deal või mis selle nii. No, umbes küll, jah. Et, aga, soopark. Jah, et midagi ma selle ära puterdasin, et ja see inimene, kellega ma siis rääksin, noh, kuna tema oli Poola juurtega, eks tal natukene siis selline ida-euroopalik sõbramentaliteet liiga välja ja eks ta selle tänu sellel andis ka siis mulle natukene plusspunkte, nii et selgus, et ma osutusin valituks. Ja see sattus just sinna aega, kus esimesel juulil oli minus saanud või nimetatud mind ametisse kui Saare politseiprefekt. Tollel aja hetkel olin ma siis Eesti noorim, 29-aastane. Ja 9. juulil oli siis see kuupäev, kus ma pidin minema Ameerikas lendama. Mul oli, no sisuliselt nädala aega oli mul aega selleks, et ma saaksin siis, ütleme niimoodi, teetähised paika panna, kuhu me peaksime siis politseiorganisatsioonina liikuma. Ja ma tegin valiku oma asetäitjaks ääretud tubli naisterahva, kellel oli pikk kogemus politseis ja tema oli see, kes tegelikult see 3 kuud kattis siis minu rolli ära ja loomulikult me töötasime temaga koos ka järgnevad aastat kõik. Nii et see algus oli kõik sattus ühte aega, see sattus see, kus mind oli valitud politseijuhiks, kus Ameerikas tuli õppima minna ja noh, organisatsiooni loomise, uueks loomise plaanid olid hästi suured, noh, et see 95. aasta oli ääretult murranguline minu jaoks. Ja aga kui te üks hetk jõudsite siis sinna kohale ja olite seal akadeemias, siis see kohale jõudmine oli ka ääretult huvitav. Ma pean kohe sellele peatumeks. Ja palun väga. Ja ma astusin Tallinnas lennukisse. Mul oli kaasas pass ja juturaamat. Loomulikult oli pandud kohver mul pagasisse koos kõikide sõnaraamatute ja muude oluliste asjadega. Ja rahakoti vahel oli mul $100. Sest seal tuli osta omale vorm. Akadeemias oli koolivorm. Ja kui ma maandusin Washington DC's ja seisin nagu vaene õnnetu, et saada oma kohver kätte, siis seda kohvrit ei tulnud ja ei olnud. Väljas oli üle 30 graadi sooja, ülingud oli läbimärk, riided läbimärjad, käes oli mul jätkuvalt see raamat, rahakott ja vass. Ja keelt ma rääkisin täpselt nii palju, nagu ma rääkisin. No, õnneks oli vastas mul see sama meesterahvas, kes oli ka mind välja valinud, viis mind siis FBI akadeemiasse. No, keeles suurt midagi aru ei saanud. No, loomulikult need igapäeva asjad sai ära lahendatud. Kõige olulisem oli see, et lähen oma tuppa, vaatan, et no, vähemalt ihu pesu ja sokitaks ära pesta, sest nad on kõik läbi igistatud. Pesen kõik kraanikausis ära, vaatan õue, kus see pesunöör on. No, pesunööri pole. Meil kõik käis ju seda pidi, et pesumasinast kes pesu läbi ja viisid õue pesunööri peale. Teie jaoks on kindlasti see muidugi üllatus, et, noh, et on ju kuivatid olemas, et sa paned kuivatisse. Aga tollel ajal, 95. aastal, polnud ma mingist kuivatist kuulnud ega veel vähem näinud. Okei, väljas suur soe ja palav ilm, aga sees konditsioneer töötab. Noh, kus ma siis ikka kuivan panen? Paneme radika peale, ma pesu kuivame. Hommikul on ta täpselt sama märk, kui sa õhtul panid. Tõmbasid jalga ja läks elu edasi. Ja siis selgus ootamatult, et noh, pesunööre muidugi pole, sest teisel korrusel on pesumasinad ja kuivatid. Aga sellest ma sain aru alles mõni nädal hiljem. Need on seigad, mis tegelikult tulevad täna kõik meelde ja kui rääkida need seiku teie vanustele, siis te peate neid nagu mingiks vanamehe, mingiks, ma ei tea, mis ajaks käed, et millest ta räägib. Ei, see on, need on kõik väga ära tuntavad selles, et see on nagu sellest udimist, see on nagu tore, nagu, jah, võibolla südamet öelda, aga tore kuulda selles suhtes, et kõik ei ole alati aga sa nii õpid, hästi. Sa õpid kogu aeg nendes tingimustes leidma mingid lahendusi ja see on nagu ka hästi oluline. Kaude nende ühtede sokkidega olite siis. Ja tõesti selle kohvriga, 11 nädalat kestis mul kogu see õppeperiood saa. Ja kohvri sain ma kätte, mis te arvata, mitme nädala pärast? 9.
ei. No nüüd kuue nädala pärast. Panin liiga palju. Kuue nädala pärast. Jää, minuga. Et see tähendab seda, et kõik minu sõnaraamatud, ehk minu teadmine, keeleline teadmine oli selles kohvris, kõik mu riided, kõik oli seal. Aga see otsustas minna Aafrikasse vahepeal. Aafrikasse? Jah, käis tiiru Aafrikas ära, tuli tagasi, sain kätte kõik ja paha. Oleks pidanud passi kaasa saatma, et nad oleks selle tempe teinud, siis varakult nagu koguma hakkanud uues vabas maailmas. Et sellised olid need seiklused tegelikult FBI akadeemiasse õppima minekul. Mm-hmm. Kas kui te nüüd olite seal, veitsite, siis ma saan aru 3 kuud, ja. Et no Eesti riik oli võrdlemisi värske, väga värske. Kas te nagu märkasite Ameerikas mingit sellist asja, mis te mõtlesid, et vaat, nagu sinna poole peaks meiega püüdlema ja sealt peaks me kindlasti õppust võtma? Kui me räägime konkreetselt sellest FBI akadeemiast ja sellest õppeprotsessist, siis absoluutselt kõige olulisem oli ju see, et see filosoofiline pool just nimelt õiguskaitse organite töötajate kontekstis, ehk law enforcementil oli see, et sa teenisid rahvast, just served, sa teenid rahvast, mitte see, et sa oled karistusorganisatsioon, mitte see, et sa otsid et inimesed, kes rikkuvad seadust, et eesmärk on neid karistada, vaid see, et sa teenid rahvast ja et ühiskond oleks võimalikult turvaline. Minu arvates see oli kõige olulisem filosoofiline mõte, mida ma sealt kaasa tõineks. Ja see sama koostöö ja lahenduste otsimine, et see oli nagu ääretult tähtis. See sama organisatsiooni maine tõstmine tähendab, kuidas tegelikult erru läinud FBI agendid käisid rääkimas koolis oma lugusid, tegelikult töötate välja teatud legendid, mida siis seda müüdi ja selline mainekujunduslik tegevus. Et see kõik oli ääretult oluline. Et mingid FBI legendid? Just, kes olid põhimõtteliselt oma töö lõpetanud aktiivse agendina ja siis kasutate neid ära sellena, et kes olid väga head esined, väga head rääkijad, et töötate välja teatud legend, mida siis presenteeriti noortele siis politseofitseridele. Aga mis oli ka näiteks näitena seal, et see FBI akadeemia oli ju, seal oli väga erineva suunitlusega kursus, et üks oli see sama rahvusvaheline kursus, kus siis ka mina õppisin, seal oli ka kuskil 30 inimest väga erinevatest riikidest, siis oli DAA ehk narkosuund, siis oli FBI suund, eks ju, siis oli seal juhtimissuund ja kui me kuulsime, et kui palju aega läks mõnel inimesel, et kandideerides aastate pikku sinna kooli ja nad ei saanud sinna sisse, osadeid näiteks mingi 16-17 aastat kandideerinud, selleks, et minna FBI akadeemiasse õppima, et see oli Ameerika ühiskonnas ääretult kõrge respektiga kool, kõrgelt hinnatud. Mis filmi see kogu asi kõige rohkem meenutas? Me siin Eestis tihti peale vaatame õhtuti telekast FBI filmi ja mis iganes, kas oli mingi selline film, mis mõtlesite kohe, et vaat, see on täpselt nagu mingi Men in Black näiteks, kõige seda on vist siis. Ma ei tea, kui palju nüüd teie ealised on vaadanud filmi Miami Vice, siis tollel hetkel meenutas ta minu arvates just nimelt seda Don Johnsonit ja Miami Vice. Täna ma arvan pigem, kui me toome võrdluse, siis Mentalist. aga tollel aja hetkel oli minu arvates just nimelt selline Miami Vice-ilik stiil. Don Johnson ise oli nagu põhivõtme rollis seal. Selge. Aga ma teeksin siin sellise väikese pausi, sest et meil minu eelkäijad siin podcastis on teinud sellist asja vahepeal, nagu on siis vahemäng, mis on mõeldud välja külalisega mingi selline asi, mida koos nende mängida. Ja ma nüüd mõtlesin, et see on nagu tore traditsioon, et kuidas seda jätkata. Ja tulin sellise mõtte peale, et meie võiks täna mängida jengat. Mis asja? Jengat. Kas te olete jengat kunagi mänginud? Ei ole, täitsa. Ärge valetage. Ei ole. Ei. No selge, ma panen ta siis siia üles, ma siis kohe seletan. Ma ei suuda uskuda, et te kunagi jengat ei ole mänginud. Võibolla ma olen ka. Aga mulle meenub praegu, et selle nimetus all ma teda mänginud olen. Selge. Jenga on siis põhimõtteliselt... See mängib niimoodi, et me peame korda mööda võtma, need on need klotsid siin, eks ole? Need on need klotsid
ja me peame korda võtma ühe klotsi ära ja panema selle sinna peale. Jah, niimoodi, et see siis kokku ei kukuks. Ma võin alustada, aga okei, siis me ei saa teha, kui me mikrofonid ära lükkame, me ei saa teha seda, mis ma mõtlesin, et see, kes parasjuga ei võta, küsib teiselt mingisuguse kiire küsimuse ja tema peab vastama selle ja ise mõtleb välja selle küsimuse. Eks siis, kui teie nüüd võtate, siis mina küsin mingi asja ja siis te mõtlete vastuse sellele. Aga need on sellised, mina ei ole ka neid küsimusi mõelnud. No ma võin alustada, te võite esimese küsimuse küsida ja ma võtan samal ajal. Nii, kas isa nimi on Martin? Jah, on. Ma nüüd... Kohe läin rivist. Ma ei saa... Mis on teie lemmik hommikusöök? Kama. Kama? Jah. Ainult paljalt või? Ei, ainult marjad on sees, mesi on sees. See on väga hea valik, ma pöötuks selle peal. Mul on ka kama ja keefir. Just. Toidab hästi. Kaua sa oled ajateeni olnud juba? Mul saab 7 kuud täis, ma tulin juulis. Okei, seriaalselt, see oli väga lahe. Ma tulin, jah. Juuli kutsega. Just. Mida sa kujutused enne ajateenisse tulekut, vastas sellele, mis sa oled täna nagu aru saanud, mis seal toimub. Ma muidugi küsisin juba lisaküsimuse. Jah, see on okei, ma võin vabalt vastata sellele. Ma arvasin, et meie tegevused siin on oluliselt mõtetumad, kui nad tegelikult on. See on nagu positiivne. Selles üksuses, kus ma olen praegu. Kas te oleksite ka tahtnud ajateenistusse minna? Ma olen läbinud selle nõukogudaegse, aga mitte täispikkuses. Et kindlasti ei anna neid asju kuidagi võrrelda. Aga ma usun, et täna Eesti kaitseväes olles ajateenistus on väga huvitav väljakutse. Väljakutse selles mõttes, et tulles sellisest turvalisest ühiskonnast, nagu meil tegelikult täna on mingis mõttes, ja selgitatakse sulle tegelikult neid ohtusid, mis tegelikult Eestit võivad mingil aja hetkel varitseda, siis on see kindlasti mentaalselt päris huvitav väljakutse vast. Siin on tegelikult päris põnevad teevad, kust saab nagu, oleks nagu jätku küsimusi küll, aga on selline mänguformaat, mis ma välja mõtlesin, et me ei saa nagu midagi teha. Te nüüd ei küsinud. Ma süvenesin sellesse klotsi võtmises, et mis juhul kui näiteks oleks sinu võimuses muuta ajateenistuse programmi, mida sa muudaksid, lisaksid, jätaksid ära või on kõik täpselt selline, mida mis võiks olla, nagu ta täna on? Ma leian, et see on tegelikult huvitav, mul on iga paperi pääs niisugune küsimus, et mis ajateenistuse juures muuta võiks. Vaata, sealt läheb. Ma muudaksin, minu silmis võiks see olla lühem, aga see on muidugi sõduri vaatenurk, aga lihtsalt selles suhtes, et tegelikult see väljaõpe ja see valmidus on saavutatud juba palju varem kui see ma ei ole hea seisus seal praegu. See lahinguvalmidus või mis iganes on saavutatud juba palju enne kui reservi arvamine minu arvates. Et kui vaadata näiteks Austriat, siis neil on näiteks 6 kuud ajateenistus ja sellised numbrid. Aga kas see programm näiteks, mis on täna, see ongi nagu erinevad programmid, eks ju põhimõtteliselt, aga kas see intensiivsus ja programmi pikkus vastab sellele, mis on optimaalne, ma küsin seda pidi seda? Ma hakkan võtma ka vahepeal siis. Kui ma nüüd enda kogemusest räägin, siis sõduri baaskursus ja nooremal ofitseri kursus oli hästi olid hästi intensiivsed, aga nüüd on pigem selline teenistuspraktika on nagu on selles suhtes, et ma saan aru, et see on ka oluline osa sellest, ma ei tea kust võtta, aga ai
ja mingi veider auk. Aga ühesõnaga, teenistuspraktika minu meelest läheb natuke liiga pikane selles suhtes, et seal on mingi kompaktsus, mis tuleks nagu suurendada ehk. No, aga näiteks sama sõdurilehe tegemine, kas see kogemus, mis sa teile praktilise poolega või teie tiim tervikuna saab, kas see ei ole see, mis tegelikult seda aega sisustub heas mõttes? See on selles suhtes, mina armastan selle tegemist ja mul on väga hea meel, et see on nii pikk kui see on, aga kõik selles suhtes ei saa sõdurilehte teha. Kõik ei saa kindlasti. Et see on ka nagu osalt see, mis ma nagu kõrvalt olen jälginud. See on nüüd ohtlik. Ma olen siuke kolm käika maksimum, siis ma arvan, et me oleme sellega juba... Ei. Ma olen nii pidi, soovi või? No, jah, vahet ei ole. Teeme siis nii, et see... Ja küll. Nii, pinge kasvab. Ma küll küsisin paarilt kaasvõitlejalt, et mis on head nipid, aga ma ilmselgelt ei valmistanud liiga Eesti. Siis me ma teadsin, et te valetsid, et kui te ütlesid, et te ei ole mänginud seda varem. Ma ei mäleta, et ma oleks seda mänginud, aga vähemalt selle nime oli. Ütleme niimoodi, mida me võrdsetes tingimustes. Jah, seda küll. See on tegelikult mingi triikikas on võtta neid keskmisi. Mis on peale ajateenistuse lõppemist plaan eluga peale hakata? Kirurgiks lähen. Ei tegelikult see ole tõsi, aga pärast seda jängamängu võiks küll. Ma õpin filmi Inglismaal, siis ma lähen ja jätkan seda. Ma võitsin vahe aasta, et tulla siia ja teenida riiki veits ja siis ma mõtlen, et ma lähen tagasi. Okei, okay, see on päris huvitav. Kus juures paljudel Inglismaa poistel oleks vaja ajateenistust minu hinnaku järgi. Aga... Oodatavasti paljud tulevad, aga mitte ajateenistusse siin. Mis on kõige lahedam osa kaitseministriks olemises? Kõige lahedam on see, et ümbritsevad väga toredad ja kiftid inimesed. Ja nad on kõigil silmad säravad, töötahed täis. See on nagu ääret. Ma arvan, et see tuleb hästi. Oh! Kaks. Kuidas see võimalik on? Kuidas see on võimalik? Ma teen hoopis nii. Ma olen pool tööd ära teinud. No, oma viga. Oi ei! No. Kuidas see mäng nii pikk on? See on nii haige. No, mis ma eeskab? See oli nüüd teie töö minu eest ära tehtud. Miks te abipolitseinik olete praegu? Eks see sama tunne, mis mingi noorusajal sisse tuli, et see soov aidata, et täpselt samamoodi olenemata sellest, millist vormi või pagunit sa kannad, et see soov, et ühiskond oleks turvalisem jätkuvalt ju inimeses sees, ehk minus sees. Ja eks see ongi kindlasti see põhjus, et miks ma abipolitseinik olen. Ma jahki ei saa olla nii aktiivne, kui ma tahaksin, aga ma olen ikkagi küll mitte kaitseministrin, aga enne seda ma ikka igal aastal paar korda kindlasti käisin väljas. Kahjuks jah, kaitseministrina ma ei ole käinud. Ilmselt on päris tihe. Seda nüüd küll ei ole võimalik ära võtta. Aha! Eriti hea. Kas see on legaalne või? Ta on väga osav selles. Ja ma olen täpselt sama osav olnud siia. Jaa. Muidugi. See ei saa kaua seal. See ei ole võimalik, et see nagu kaua seal. Nii, palju on. Aitäh, ma tänan. See läheb ajalukku. See läheb ajalukku ja see läheb minu CV-s. See täitsa vabalt võib minna. Ma tõmban need siia kokku poole lihtsalt siis. See oli...
Ma muide lõpuks küsiksin seda ka, et see sõber, kes või ajateenija, kes mulle tõi selle jänga täna hommikul, ütles, et kas ta saab Kalle Laaneti autogrammi sinna peale pärast, kui me oleme lõpetanud selle. Muidugi saab. Aga räägime siis veits sellest, et 2005 kuni 2007 olid siseminister ja nüüd siis kaitseminister. Kumb amet keerulisem oli teie jaoks? Need on selles mõttes jälle väga keeruline võrrelda. Kuna see sama elukogemus, mis mul tegelikult asudes siseministri ametikohale oli ja tänane elukogemusena, need ei ole jälle võrreldavad. Ühtepidi oli siseministri ametit mul lihtsam alustada, kuna teatud osa siseministeeriumi valitsimisalast oli mul ju 20 aastat selgeks õpitud, ehk politseivaldkond. Aga ega siis siseministeeriumi valitsimisala ei koosnenud ainult politseivaldkonnast, seal oli ikka pääste ja samamoodi sisekaitseakadeemia ja kaitsepolitsei ja loomulikult erinevad migratsiooniküsimused. Nii et ega see algus oli ka seal keeruline. Kui me täna võrdleme kaitseministri ametit, siis ühtepidi sellist poliitilist kogemust oli mul ju või on tänasel päeval ju tunduvalt rohkem. Valdkonna spetsiifikat loomulikult ma teaksin, kui ma võrdlen nüüd kahte ajaperioodi kaitsevaldkonda, kindlasti vähem kui politseivaldkonda loomulikult, aga mul oli võimalus kiirelt õppida, sest mind ümbritsesid niivõrd ja ümbritsevad tänasel päeval ka nii head spetsialistid, kes siis oma briifidega viisid mind teemadesse üsnagi kiirelt sisse. Ja kui 2006-2007 oli tegelikult see periood, kus meil Tallinnas tekis ju pronksõduri, nimetame siis skandaaliks või kuidas me seda nimetame, kuidas kui seda soovite ära viia ja selle ümber kõik toimuv, kus iga päev olid mingid uued pingetõhus, kus avaliku korra tagamine nõutis tõesti erilisi lähenemisi, siis täna natukene, kui me vaatame kaitsevaldkonda, riigikaitsevaldkonda, saame seda võrrelda sündmustega, mis toimuvad üldse meie regioonis. Ehk tegelikult riigikaitsevaldkonnas on ju meil 30 aasta kõige keerulisem olukord. Ma just mõtlesin, et väga huvitav on, et te nagu just need aastad saanud omale, mis on nagu need eriti põnevad. Ja see ongi, ühtepidi on see tõesti väga hea väljakutse alati, teistpidi on see kogemus, mida tegelikult on võimalik teatud kriisides oleku ja juhtimisega saada. Nii et need on see aasta, mis mul on olnud võimalik kaitseministrida töötada Eesti rahvast teenida ja need kaks aastat, mis ma siseministrina olin, on minule kogemuse poole pealt hästi palju annud. Selles suhtes, et tõesti, kui seda aastat vaadate, siis kui kanget kohvide hommikul nagu jooma peate, et päevaga toime tulla, kui ongi sellised uudised nagu Ukraina poole pealt või üldse, mis toimub lõuna pool? Minu päev algab pooletunnise võimlemisega. No, selleks, et olla füüsiliselt vormis, selleks, et selle päeva pikkusele vastu panna ja et vaimselt olla virge. Päeva ajal ju seda võimalust ei ole, õhtul üldjuhul ka mitte, aga hommikud on need, mida ma tegelikult olen kasutanud siis tõesti enda tervise ja enda vormisolekuks. See pool tundi on nii tähtis minul. Ja need on siis rohkem süksid joogalaad seda erjutused või on kätega võrdsud? See algab stepperiga ja lõpetades kätekõverdustega, kõhulihastega, seljaärjutustega, hantletega, nii et kõik, mis on võimalik teha ühes korteris, need võimalused ma ära kasutan. Väga hea, selles suhtes, et kindlasti ees kui üks paljudele ajateenijatele, kes võibolla ei viitsi hommiku võimlemisele minna hommikuti. See on puhas enesetunde küsimus, ütlen mina. Et kindlasti, kui sa oled 20-aastane, siis sa tunnetad oma keha hoopis teistmoodi, kui sa oled 50 ja plus aastane. Nii et
ma ei kujutanud ka ette näiteks 20-aastaselt, et ma juba lähes 10 aastat igal hommikul teen harjutusi. Et, aga minul oli ükskord hea kogemus, kui saada Riigikogu spordisaali saunas kokku ühe vanem ärasmehega, kes oli tollel hetkel 75 pluss natukene. Ja rääkisime ka, et kuidas meie siis päev välja näeb, et meie, millega me päev alustame ja kuidas. Ja siis ärasmees ütles, et ja, juba 25 aastat ma igal hommikul teen harjutusi selleks, et ülejäänud päeva olla efektiivne ja heas vormis. Siis ma mõtlesin ka, et 25 aastat juba. Oi. Kui ma täna enda otsa vaatan, siis vaatad, pool sellest ajast on täis juba. No ja pool on tehtud. See on täitsa nagu kunagi Kroonus käid, jah, 25 aastat. Ja nii on. Hommikul. No jah, aga ma arvan, et jah, ka ma ise olen ka nagu rutiinina kuidagi avastanud rohkem endas selle treeni tegemise poole või et ala iga hommik ma teen seda või see on üpris positiivne. Jah, et noorest peast võib-olla sa hindad rohkem õhtust aega, mida rohkem sul kogemus ja aastat tuleb, seda rohkem sa hindad seda hommikust aega, mis on sinu enda jaoks. Ma ütlen selle meelde, kui ma 10 aasta pärast vaatan seda, siis ma olen juba vana, mõtle 31. Siis sa oled juba vana tõesti. Küll. Jah, minuga juhtus 31-selt seeda, et nii kui, vabandust, 30-selt, nii kui 30 olid ära kukkunud, mul hakkas kohe kõht kasvama. Okei, okay. Ja see ei olnud selle politsei prefektiga kuidagi seotud, et võibolla ei olnud enam nii palju ei, see näid puhtalt vanusega, see aasta number vahetus. Selge. aga no, ütleme niimoodi, et siis kui sa olid juba 40 ja 50, siis toimus vastupidine protsess, et siis see kõht hakkas nagu ära kaduma. Selge. Ma ei tea, miks siis? Või... Harjutused, lihtne nimi, harjutused. 10 aastat võttis aega edad. Et kohale jõuaks. Just. Ja äkki ma teen midagi valesti. Aga okei, okay, noh, tulles teema juurde tagasi, mis me hakkasime siin rääkima, siis hübriidsead siin ja seal igal pool pinged laes. Ja kuidas te üldse võtaksite kokku olukorra Ukrainas praegu, sest et see on igal pool. Paljud inimesed võib-olla isegi ei saa aru, millest nagu asi käib. Ja kaasa arvatud mina võib-olla, noh, ma küll uurisin selle kohta, aga ma ka võib-olla nii hästi täpselt ei saa aru ajenditest. Mis need siis on? Eks see ajend on ju väga lihtne, et president Putin, kui ta sai presidendiks, ütles toona välja juba, et tema eesmärk on kasvatada Venema mõjusfääre. Mida ta on ka ju teinud. Mm-hmm. Et lihtsalt näitena, kui siseministri ajal, kui me Brüsselis käisime Euroopa Nõukogus ja arutasime siis turvalisuse küsimusi, siis me rääkisime hästi palju idapartnerlusest, koostööst ja koostöö tulevikust Venemaga. Keegi ei arvanud, et nende silmad näevad Euroopas sõda veel. Kahjuks ei läinud selle isegi 10 aastat mööda, vaid läks ainult mõni üksik aasta mööda, kui oli Gruusia sõda 2008. Ja nagu ajalugu on näidanud lähiajalugu, siis Putin on ju sammunud neid samme edasi, mida ta presidendiks saades ka lubas ja välja ütles. Ja see on see põhjus, miks täna siis on jätkuvalt Ukraina piiride ääres üle 100 Vene sõduri. See on see ka põhjus, miks on täna lähes 20 000 Vene sõdurit jutumärkides harjutusel Valgevenes. Selleks, et laiendada oma mõjusfääri. Kui seda ei saa teha kiirelt ja kiirete sammudega, mis tegelikult on viimane aasta näidanud Ukraina vaates, et seda kiirelt ei saa teha, siis kasutatakse nii nimetatud väsitamise ja venitamistaktikat, et millal lääne ühtsus ühel päeval mureneb, millal hakatakse erinevate riikide puhul nii nimetud oma asja ajama. Sellepärast see olukord on täna selline, nagu ta on, ja mina ausalt öeldes ei näe sellele kriisile, julgoleku kriisile kiiret lahendust. See, et me üritame saata diplomaatilisel teel
deeskalatsiooni on absoluutselt eesmärgipärane. Aga president Putin, vaadates tema kehakeelt, nähes kui head, suurt headmeelt tema, ta tegelikult sisemuses tunneb, kuidas Euroopa riikide liidrid sammuvad Kremli uksest sisse, siis ta saab ainult sellest indu ja jõudu juurde, mitte ta ei mõtle, et ta peaks deeskaleerima olukorda. Kas te olete enda jaoks kindlasti olete mõelnud igasugused nende selle kriisi lahendusvariandid, et mis see kõige tõenäolisem praegu on, et mis, ma ei tea, et tuleviku ennustad on alati kehv ja see episood tuleb ka ilmselt pari nädala pärast välja, me ei tea, mis siis olukord on, aga mis te praegu mõtlete? Ma väga loodan, et sõda lahti ei lähe, ei laias plaanis Ukraina territooriumiga, ka ütleme siis väikse territooriumi osas. Et pigem ma arvan, selline standby olukord säilib, kus Venema üritab hoida üleval oma vägesid piiride lähedal selleks, et tekitada ärevust Ukrainas, lääneriikides ja sundida läbi selle suhtlema lääne liidreid temaga. Need kaotused, kui ta reaalselt sõjalise tegevusega üritab Ukrainasse sisse minna, Venemaa jaoks tervikuna saavad olla ikkagi piisavalt suure mõjuga, just nimelt majandusliku mõjuga eelkõige. Et ta peab väga hästi kaaluma oma järgmise samme. Aga ega me keegi ju ei näe president Putini pähe. Tõsi. Ja me ei saa ka ju ka sellest täpselt aru, et kui palju ta tegelikult adub, mis on tegelik reaalsus Venemal, Ukrainas ja loomulikult kogu maailmas, millised mõjud võivad ühel või teisel käigul olla. Ukrainas ei ole veel eestlased läinud, aga küll aga oleme Poolasse saatnud siis erinevaid, ütleme, spetsiifilisi aitajaid, siis kaitseväe ja kaitseliidu näol. Et see on nüüd seotud ilmselt siis sama hübriidsõjaga. Just. Et mis see eesmärk selle, kogu selle Poola põks, nagu me seda nimetame, mis sellega on? Ma teeksin ühe sammu veel tagasi, et kui hübriidrünnakud eelmisel suvel algasid Leedu vastu, siis Eesti kaitseministeerium oli esimesi, kes tegelikult saatis oma üksuse abiks leedukatele. Kui Poola piiridel hübriidrünnakud võtsid tõeliselt suure ilme, siis saatsime ju ka abi kohe Poola. Ja mis selle eesmärk oli? Selle eesmärk oli näidata solidaarsust. Et juhul, kui meie naabritel on mure, siis me mõistame seda muret ja oleme kiirelt reageerimas, ehk neid abistamas. Et juhul, kui äkitselt peaks juhtuma see olukord, kus meil on abi vaja, siis me eeldame, et meiega käitutakse samamoodi, nagu meie oleme aidanud oma naabrid. Et me ei saa ainult rääkida sõnades solidaarsusest, üksteise aitamisest, üksteise mõistmisest, vaid sõnadele peavad alati järgnema ka teod. Ja oma kaitseväelaste, kaitseliitlaste appi saatmisega, tegudega näitasime seda, et me mõistame meie naabrite muresid ja aitame neid lahendada. Aga samas Poola, kui nüüd just Poolast rääkida, siis nemad on ju ka nii-öelda geograafiliselt tähtis, kuidas see termin on, mitte mõjusfäär, aga esenega, jah, geograafiliselt tähtis liitlane just ainult Eesti kaitsemates, kas pole? Nagu on poolakad öelnud, Poola kaitseväe juhataja on öelnud, et Poola kaitsmine algab Narvast. Nii saame ka meie väita, et näiteks Eesti kaitsmine algab Varsavist. Täpselt samasugust vastupidise näite saame tuua ka selles võtmes, et liitlased peavad olema ühtsed, kui me vaatame geograafiliselt, vaatame Läänemere ümbrust, vaatame meie
kolme Balti riiki tervikuna ja Poola, mis on seal suurriigina kõrval, et ainult koos on meil võimalik ühtepidi piisavalt jõuliselt heidutada meie idanaabrit, et me oleme valmis igasugused temapoolse ründe tagasi lööma, sest ega siis see hübriidrünnak, mis siis korraldati Lukašenko poolt nii Leedule kui ka Poolale ja Lätile, ei olnud tema enda välja mõeldud. See dirigeerimine, orkestreerimine tuli ju väga selgelt Kremlist. Aga tuleme võib-olla natuke koju rohkem tagasi. Siin lõpetuseks räägime veidi meie enda vanast jaast kaitseväest. Et noh, me küll aitame Poolat, aitame jah, võrdliselt nagu erialaliste vägedega, nagu on siis meie enda meediameeskonnad ja ka pioneerid ja ka luurekompani, ma saan aru. Siis kui meie kaitseväe eelarve oleks täpselt topelt sellest, mis see on praegu, ja seda iga aasta, ilma mitte mingite realistlike siis tagajärgedega, siis milleks teie seda kasutaksite? Minu jaoks on ääretult tähtis mitte ainult raud, vaid eelkõige inimene. Ja see tähendab seda, et kui meie üks kõige olulisemaid riigikaitse alustalased on laiapinne riigikaitse, ehk kui palju meie ühiskonna liikmed on valmis tahtepoolelt, mitte ainult tahtepoolelt, aga reaalselt valmisolekus reageerida Eesti riigikaitsele, siis sealt algab see pihta. Ehk alustame riigi kaitsmise mõttest varasest noorusest. Mina ma olen näitena toonud, et selle mõtte edase kandmine võiks alata juba lasteaiast ja kõikides kooliastmetes see läbivalt olla, päädedes siis ajateenistusega, mille sõna mul absoluutselt ei meeldi. Mm-hmm. Et see sisu ja see vorm minu arvates üldse ei sobi oma vahel. Mis see parem sõna oleks sellele siis? Ma ei oska öelda, mis see parem sõna oleks. Midagi on ikka mõttes ei. Aga selleks kindlasti minu arvates eelkõige just noorte jaoks väljakutse, et missugune sõna vastab sellele sisulisele tegevusele nende kuude jooksul, mis te tegelikult olete tänases ajateenistuses. Mm-hmm. Et see on võib-olla teie vene sõna mõistes templitöö, ehk kui te hakkate lõpetama, tähendab, yeah, et te võtlete välja mingi asja, nii et mõelge selle peale. Selles suhtes kõlab nagu üleskutse, et yeah, ootame kommentaaridesse siis noortelt inimestelt, ka vanatelt, kui see on ka loll kategooria, noored ja kogenud. Et inimesed on number üks, number kaks on loomulikult see, et need võimed, mida me suundame oma ressursside puhul arendada, on need siis merekaitseks mõeldud, on need siis võimalik seiretehnika ehk luure ja loomulikult reaalne vastase mõjutamise võime, kas me võtame siis erinevad raketisüsteemid või soomusvõimekuse. Et need on need, eks ju, aga ma jätkuvalt olen seda meelt, et selle alusvundament on inimene. Selge, nii et see on siis ka nüüd realistikus maailmas, kuhu poole ajateenistus praegu võib-olla liigub või kuhu poole te näete ajateenistust minemas? Minu nägemuse järgi peab liikuma ajateenistus sinna suunda, kus liiguvad või kuhu kohta liiguvad realistikud ohud, mis meid varitsevad. Kui me näiteks räägime tänases päevas, siis me on ju niinimetud pilootprojektin on kasvatada küberajateenistust, ehk meie igapäevased tegevused, avalikud teenused liiguvad rohkem ja rohkem kübermaailma, siis küberründed meie igapäevaste teenuste vastu, mis on meile eluks olulised, muutuvad üha tavapärasemaks, et me peame seda valdkonda kindlasti võimestama. Et ma usun, et ajateenistuse kui sellise mitmetahulisus on kindlasti muutumas. Et ei pea kõik olema relvadega ja kuskil ringi jaoks. Just nimelt, et see, kes tahab panustada riigi kaitsmisse ja me suutame seda laia pintsusest tulenevalt näha neid ohte ja riske, siis
sinna me saamegi neid inimesi suunata. Ehk see, see mosaiik on tunduvalt kirjum kaitsevaldkonnas, kui ta täna on. Aga mida ajateenistus siis praegusel hetkel teie arvates noorele annab? Mis on see kõige parem asi, mis ta siit saab? Minu arvates ta saab esimese aru saama riigi kaitsmise, sõjalise riigi kaitse meetoditest, vahenditest ja kindlasti ka mingil määral, millised ohud on siis varitsemas. Ütleme siis tollel aja hetkel. Okay. Aga kui, ütleme, oleks juba situatsioon, et te olete väitlusgrupis ja antakse teile ülesanne, et te peate andma kaitseväe, ütleme, ajateenistuse vastu argumenteerima. Ja isegi kui te seda ei usu, siis mis oleks see argument, mis teile sõige peamine löögipunkt oleks? Kas te olete mõelnud sellele? See saab olla ju ainult siis põhimõtteliselt palgaarmee, kui me räägime vastu argumentist. Palgaarmee versus reservarmee, eks ju. Sest meil täna on ju reservarmee, see tähendab seda, et ajateenistuses noored saavad esimese arusaamise väljaõppe, sõjalise väljaõppe, kuidas riiki kaista, aga siis seda ju ei ole. See tähendab seda, et kui me eeldame, et oma geograafilised asukohast tulenevalt ja riskidest tulenevalt meil peab olema sõjaline kaitsevõime, siis see saab olla ainult palgaarmeeks. Nii et mille üks kindlasti puuduseid on see, et me riigina ei suuda seda materiaalses mõttes üleval pidada. Et meil ei ole, kui meil on idasuunast valitsevad ohud ja riskid, siis me ei suuda üleval pidada igapäevaselt palgaliselt näiteks 30 000 list palgaarmeed, et meil lihtsalt sisemajanduse koguprodukt ei kannata seda välja. Et meie riigi asukohast tulenevalt ja suurusest tulenevalt on ikkagi ainu võimalik ikkagi tänane kaitsevõime mudel ehk reservarmee. Ja tegu on siiski, et ei olegi nagu head vastuargumenti nii suure, kuidas ma ütlen, nii kõrgelt vaadates suhteliselt välja pääsmata olukord, ja et kui pole, ütleme, noor mees, kes peaks varsti minema ja üldse ei taha, võib vaadata küll, et oleks ju hea, kui ei oleks olemas. Aga kõrgelt vaadates ei ole pääsu. Jah, no ma kujutan ette, et ühel päeval neid inimesi, kes arvab, et oleks võimalus mitte minna, neid noore praktiliselt ei ole, vaid kõik vaatavad selles suunas, et kuidas ma saaksin minna kaitseväkke seda aega või õppima siis ütleme niimoodi. Et see renomee on nii kõrge, see on nii huvitav see periood seal, et sinna tahavad kõik minna. Ja minu arvates see on üks olulisemad väljakutsed ka tänasele kaitseväele. Et tänases mõistes see ajateenistus oleks niivõrd huvitav noore jaoks, et ta konkureerib suisa sinna, et ta saaks minna. Selge. Teate, aga me oleme siin päris kaua juba rääkinud ja see on olnud tõsiselt põnev. Aga ma kahjuks arvan, et kuulajal ja vaatajal oleks tarvis juba minna vaadata, kas sült on valmis saanud ja et kas hapukurk on juba piisavalt maitsekas. Äkki te tahate öelda veel kaamerasse noorele ajateenistusse asuvale inimesele või ütleme siis, kes veel arvab, et äkki ma ei taha minna või on mingi segadus sellega, et mingisugune siiras sõnum neile. Minu soovitus saab olla see, et kõik noored kasutaksid seda võimalust, mida riik neile pakub, selleks, et saada uusi kogemusi, väljakutseid ja sõpru. Ja vabariigi aastapäeva lõpetuseks ma sooviksin tõesti või soovin kõigile, et valmistudes selleks, et juhul kui keegi meid ründab, on heidutus kõige kindlam vahend, et meid ei rünnataks. Tuleb öelda saareslikult, et kenat vabariigi aastapäeva kõigile.
minu poolt ka kenad vabariigi aastapäeva. Ja ma tänan ära kaitseministrit meiega ühinemast. Ma tänan ka teid, et te kuulasite ja vaatasite. Kommentaarides on oodatud igasugused ettepanekud, mida teha järgmisena, mida kellega rääkida. Ja vendugega samuti, et followiksite ja jälgiksite meid Facebookis ja Instagramis ja sajas muus kohas. Meid tegelikult on kolmes ainult, aga see selleks. Sellega me lõpetame. Aitäh, mina olin Mattis Veinmann, see oli Sõduri Lähe podcast. Ilusat vabariigi aastapäeva!